Алла берген азаттықты еліме, ұлан байта қазағымның жеріне. Көк байрағы желбіреген көгінде, егеменді ел атанды әлемге. Абылайда сар арқадан аспаған, мейрам бабам ұл қыздары жайлаған. Ұрпағымыз арғынның біздерге де, бірлігімен ынтымағы жарасқан. Біздер өскен үш өзеннің арасы, салқын самал жағасы мен сағасы. Әулиелер, қажылар мен сыншылар, ақын сері батырлардың отаны. Жасыл ғайып зейнеткер деп аталдық, көңіл шіркін баяғыдай жас қалпы. Асамдағы пайғамбардың жасынан, әндем етіп күмбірлейді домбырам. Омар Шотбай Орынбайда ауылым, жағасында асыр салған төк қылы. Көзге ыстық көрінеді қашанда, күндік қалым тамған жері төртейдім. Ауылдастар жиналған жұрт ағайын, сіздерге арнап ән шашуым шашайын. Аман болсын әр қайсыңның отбасың, болсын аман егеменді қазағым.